Te hawhna ciahnate panin ah i biak Pasian in ah cidamna ludamnate hong ngahsak in ah tuni ama ni siangtho ni Sabbath nite a eiteng hih bangin ah amah bia thei dingin ah hun hoih hun pha hong piak manin ah lungdam ko masa hang. In ah, i hun dangte i pai ma deuh in ah tuni ZAC pawlpi ah mete khatvei kong kikhop cilna hi cih, i om a le mimal hong kikhawm thakte meihsetna hun themkhat hong pang ni maw? Hong ding leu cin na omna uh panin ah, ZAC pawlpi panin ah hong welcome mahmah hi ung. Na min uh tawh, Kawlgam ah omna tawh, Malaysia ah omna tawh, tuni a khatvei kikhawm cilna ahite nong din nading un ah zahtakna tawh hong sam ung ei. Min tawh Kawlgam ah i omna le i khamkhua tawh Mali ah i omna veng tawh tua teng kigen leu cin. Kham bel ei le Vangteh khua maw, pianna Vangteh, tuan tak ka tenna uh bel ei le Kawlpi Tahan Ngalbual veng. Hih teng a bel ei le, ya, Maruli ah. Tua teng hi. Aw, pawlpi e le. Pawlpi bel SDM ah kei. Aw, lungdam mahmah ei. Aw, ka min ma, ka min pi bel ei le Cin Sian Mung in ah, mi kiming theihna bel ei le Ci Mung. Ci ma. Aw, Ci Mung maw? Ci Mung. Kei bel ka omna ka khua uh Laitui hi, hi, Malaysia, bangci na kong paina, conference min tawh hong pai hi ing in, ko ka pawlpi uh bel Laitui ah Emmanuel hi ung. Ka omna uh, Laipudu veng hi. Ka min pen Nu Nok Dei Hau hi ing. Lungdam mahmah ei le Nu Hau. Ahi zongin ah, Ci Mung ahi zongin ah lungdam mahmah hang. A dang om lai na guai? Aw, om lai ci ei. Lungdam mahmah ei, tuni Malaysia Adventist pawlpi ah kong kihel theih lungdam mahmah, kong kikhop cilna hi. Kei Malaysia ka om zawh kong tun kik zawh kum 3. Tu laitak hiah U Piangte kiangah om laitak ing, Laitui ah hi in ka khua, ka pawlpi, Assemblies of Yahweh, Yahweh pawlpi. Ka min Kham Sian Sing, ka beh Gualnam Mun Suan. Tua teng a kisam om lai le ka gen lo om le non na maisak un. Topa min tawh thum ing. Amen. I om lai hiang ding zangzang vo le, i om lai le. Om lai dan hih tua kei. Maizum lo takin ang ding vo guai, kong welcome mahmah hi ung maw. Amah bel ngaih neu hi e min, khuapihte an nang maw. Cia tapak a om. Hong tun sawt lo. Thak. A min Ngaih Neu. Ngaih Neu maw? Aw. Pawlkhat tangvalte a dingin ah zong ngaihpi hisak ta ni ei. Ai le tua teng hin cin, maithak a hong kihel mimal kim khat ciat mete, mailamah zong pawl lutna hi ta leh, off day ngah sim ahi lo mete, Sabbath ni simin ah hih tengah, Pasian min phatna Sabbath ni simah kinei hi ahih manin ah tua tengah tha nong piak vua nong kihel zel nading un ah hih teng panin ah Jesu min tawh hong zawn ung ei. In ah lamakaite in ah, ZBC 43 na na lemkhawhsak un la, tua ma deuh in ah Lai Siangtho simna mun khat hong nei ning. Luka a lian 6 a neu 43, Luka a lian 6 a neu 43. A cidam singkung in gah gina lo gah ngei lo a, a gina lo singkung in gah limci gah ngei lo hi. I pulakkhiat Pasian kammal in ah mimal kim khat tan ciat ding i biak Pasian in ah thuphate hong buaksuk ta hen. Tu in ah lamakaite makaihna tawh panna late a sato hi ni. A hong kumsuk Topa na min phatna ding la a ci Topa min phatna ding la min a sa khawm ni. Vekpi in lungsim kituak in a thungetna nei khawm ni. Vantung a om kong biak uh a vanglian Pa Pasian, nangma hehpihna maipha na taten nong ngahsak a, tuni-in ah nangma biakbuk ah nangma min hong phat ding, nangma hong bia ding, nangma min phatin na taten nong kaihtuah ka lung uh a dam hi. Na minthan a vangliatnate khempeuh hong kiphat semsem ta henla, vantung na deihna kicin mah bang ko na tate tawh zong nangma deihna hong kicingsak ta in. Tuni-a kong biakpiaknate uh a namtui a santham ciang hisak ngiat ta in. O Pa Pasian, kong nget kong thumnate hong liangdal khaktan thei ding na tate khempeuh ka mawhna khialhnate mawhmaina hong pia inla, nangma dikna puanpak tawh mimal kim hong tuam ciat ta in. Na tate kong paipih uh lungkhamna sinkhamnate lungnop tawldamna tawh hong laihsak ngiat ta in. Pumpi sung damlohna ngaplohna tawh hong pai om kha ding ka hih manun, na vanglian khut tawh hong lawn inla Pa aw, taksa damna, kha damna, lungnopna, suahtakna thupha mimal kim tawh tungsak ta in. Tuni-in ah nangmah kong biakpiaknate uh ah na tate mitthak maithak pawlkhat nong puak man zong ka lung uh a dam hi. Nu Hau ahi zongin, Tak Ci Mung ahi zongin, Tak Sing ahi zongin ah, o Liang Ngaih Neu ahi zongin Pa Pasian, na tate hih Malaysia gamah nong puaknate Topa a lamdang nangmah hoihna a muhna, nangmah thupha a san ngiatna hi dingin Topa a lamdang amaute hong kepsak in. Nasem dingah hong paite Topa nasep hoih nasep pha hong piaksak in. Sumnu sumpa lam ngiatin, nu le pa u le nau sanggamte kemkhawh vak zo ngiat dingin, hoih lo hoihte a suang lam zo ding le na gam ah pawlpi ah mah pang semsem zo dingin ah, khasum hoih khasum phate, nasep hoih nasep phate hong piaksak ngiat inla, hih Malaysia gam sung a om sung tawntung malhetna sia sihsa accident te tawh kipelhsak ta in, UN te zong a ngah theih nading un lampi honsak inla, na man kepsak inla, innkuan adingin ah thupha lianpi ding tungthak na tate nangman thupha hong piaksak in kepsak den ta in. Amau masuan om khempeuh nangmah hoihna tawh na tuamsak ngiat ta in. Tuni in ah Topa, ka gam uh Kawlgam ading zong hih lai mun khatvei kong kiko kik uh hi. Ka Kawlgam uh hong ensuk inla Pa aw, Kawlgam zingvai hawmsak mengmeng in. Makai hoih, kumpi hoih teng pia inla, gam hoih gam nuam hong suaksak kik in. Gam sung mite a it a vei a khual makai teng pia ta in. Pa Pasian, a diakin ka Zogam uh hong cidamsak kik ta in. Pa Pasian, kikapnate, kithahnate hong daisak inla, hopih dia kisamte na hopihna thuhilhsak inla, suakta takin a sungtum pusuakin, na semin sangkai nangmah bian ka om theih nading uh Topa, Zogam thupha ngah gam, cidam a gam hong hi dingin ah Topa, thupha hong piaksak in kepsak in. Hih ka bel uh Malaysia gam zong thupha hong piaksak tawntung in. A diakin kumpi ulian thunei veng makai dongin ah Topa, thupha nong piaksak manin, ko gamdang mite le a diakdiakin gambel mite hong it hong khual in ah, suakta takin na hong semsak in. Suakta takin sangkai in ah, suakta takin nangma min kong phat theih nading un ah, itna, hehpihna, deihsakna, thukhualna teng piaksak inla, hih gam in kote ading ka thupha sanna gam uh, nangmah tawh ka kinai semsemna gam hong hisak ta in. Kumpi zato tuamtuam le NGO zato tuamtuam a nasem siavuan siamahte hong thupha hong piaksak inla, amaute in ah cina lunate itna, lainatna, deihsakna takpi tawh hong bawl, hong khoi, hong vel ngiat in ah, Topa, damlote in damna ka ngah nading un hih zato tuamtuam a om nasem siavuan siamahte thupha hong piaksak in. Kote bel muan le suan ahi UN nasem ulian makaite, kamphente, kipawlna zum tuamtuam a nasem makaite, sia siamahte thupha hong piaksak in. Cidamna, ludamna, ki-itna, kilemna, kithutuahna, kipumkhatna hong piaksak inla, amaute hangin nasem nei lote in nasem ngah in, malen thuakte in suahtakna ngah in, damlote in damna ngah in, maban kikhakte ma kihong in, nangmah hoihna ka muh semsem nading un, hih ka muan ka suan uh ka makaite uh thupha hong piaksak semsem la, lungduaina, lungnemna, thukhualna teng piaksak semsem ta in. Pa aw, lungdam ung ei. Hih Malaysia gamah Topa, nisim phial in ah operasi om hi mah leh na tate tuate pan nong liah nong dal nong kipelhsak lungdam ung. Mailam ah Topa, a hih thei a leh operasite om loh nading nangman vaihawmsak in. Pa Pasian, om zenzen leh zong hihte tawh hong kipelhsak inla, operasite pan liang dal inla, hawhna ciahna, nasep silbawlnate ah, lambrokte a kipan man theintheite, miglo damiate, accident-te hong kipelhsak inla, na pawlpi mite nangma kepna sungah cidamna, ludamna, khansauna, suahtakna le gualzawhna ngahsak tawntung ta in. Hih Malaysia leitangah sihna hanmual zuan kuamah ka om nawn loh nading un ah, cidamna, ludamna, khansauna thupha mimal kim tung tungsak inla, a cidam a ludam khansau ding zong pumpi kikepsiamnate, nuntak siangtho le na vakna pilna ciimnate hong guan ta in. Pa aw, pawlpi mite sungah zuan ngah khin teng, a falte, a tangthu teng lem honsak inla, gam thumna zuan thei dingte a manlang a zuat theih nading, zuan uliante tungtawn lampi hawmsak, vaihawmsak ta in. Zuan ngah nai lote zong ngah theih nading na man lampi hawmsak inla, suakta takin ah, hih gamah Topa na sem nangmah kong biak tawntung theih nading na man hong kem la thupha hong pia ta in. Dam lo ahi unau sanggam, pawlpi mi ta dingin thu kong ngetsak uh hi. Min kong lawh theihte sung panin Pa aw, Sia Nu Lian Vung, Nu Thian Nuam, Nu Cing Khan Lun, Nu Ning Hau Niang, Pa Thang Khan Lal, Pa Mang En Khup, Pa Thang Lian Hang, Pa Cin Za Khual a kipan, min a kong lawh theih loh hih Malaysia gam sungah om pawlpi mite zongin ah, leitung mun tuamtuam om pawlpi mite ka innkuanpihte uh Topa, nangmah vanglian khualian damna khut tawh na vehsak, na lawnsak inla, amau natna tawh kizui-in tu mahmah in noptuamna le sawlon dam siangthonate ngah ngiatin, nangma mainuai pawlpi mite mai-ah lungdam koh teci pan a biakpiakna nei thei dingin ah noptuamna pan dam siangthonate hong piaksak ta in. Tulaitak naupai nupite adingin thu kong ngetsak uh hi. A min a kong lawh theihte uh sung panin ah, Nu Niang Boih, Nu Ciang Bawi, Nu Mang Boih, Nu Huai Tawng, Nu Nuan Nuam, Nu Huai Nute a kipan Topa min ah kong lawh theih loh uh naupai nupite thupha hong piaksak inla, naupainate gimpih tawlpih cihte om lo in ah cidampih ngiat in. O Pa Pasian, suah hun a tun dong kikemkhial kidonkhial kikhuai cih bang om lo in ah, suah ni suah hun a tun ciangin zong kiat kikheite kul het lo in ah suah ngeina mah olno tang suah theih nading hih a naupaina uh ah damna hatnate hong piaksak inla, nangmah thupha hisak ngiat ta in. O a kitangsam sum le paite na siksak inla, nausuahna Topa amaute a kem ding siavuan siamah a pil a siam itna hehpihna deihsakna a neite hong koihkholhsak ta in. O Pa Pasian, mat le hen thuak ka sanggamte uh in thu kong ngetsak uh hi. Tampi tak suahtakna nong piaksaksate in zong ka lung uh a dam hi. Tua tak mat le hen thuakte sung pan a min kong lawh thei uh ka sanggampa uh Tang Thang Kap Tuang, Tang Khai Tawng, Tang Piang Pi a kipan a min kong lawh thei loh tuamtuamte le a omna kithei lo ahi ka sanggampa uh Lian Ngai Khualte na man kepsak in. O Pa Pasian, simmawh bawlsiatte tawh kipelhsak in. Thukhen mangte, Sydney-te, uliante na itna deihsaknate hehpihnate nei in ah, a manlang ciah mengmeng thei in vaihawmsak nading na hopihsak inla, suahtakna thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, lungdam ung ei. Pawlpi mimal kim na Kha Siangtho in hong hopih in hong makaihsak inla, o Pa Pasian, nasep nei lote zong pawlkhat om ka hih manun ah, a sawt lo in nasep hoih nasep pha le Sabbath ni tawlngak thei nasep teng piaksak in. Sabbath off day lunggulhna pia ngah zo nai lote manlang ngah theih nadingin ah, a boss-te, a lawmgualte nangman hopihsak la, thupha hong piaksak in. Off day ngahsate zong tatsak lo ngah suak theih nadingin ah, tungsiah nuaisiah maipha, lawm le gual maipha le boss-te maipha na ngahsak semsem ta in. Tuni kong biakpiakna khempeuh a namtui a santham cing biakpiak nangmah thupha sanna hong hisak in. O Pa Pasian, ka zak lai ding uh thute late sathau hong nilhsak in. O hih hun sungah cimna, hamna, gamlumna khempeuh hong hepkhiatsak in. Dawimangpa zet bawlsiatna khempeuh hong hepkhiatsak inla, kong biakpiaknate uh Topa, nangmah sungah zung thuk khakna, nangmah tawh kinai semsemna le Jesu dawn ni a kipuahphatna hong hisak in. Ka hun ka vai khempeuh na minthan hong gualzawhpih nang le kong et kong thumnate khempeuh ko deihna bang hi zaw lo, nangma deihna bang piang zaw ta hen ci-in ah, Topa Jesu min khat bek suangin na hehpih ngen kei ung, Topa Pasian aw. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pian lungnopna. Amen. I vekpi a i tangin ah, ngetna le thumna hong neihsak ahi Pastor Thum Mung tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah i hunte sumpi donna lam tawh zom ding hang a, sumpi den ciangin ah sumpi hong donsak dingin ah, Sia Thang Khek le Pa Kim Neu in ah sumpite hong kaihkhopsak ding a, tua hun sungin ah Pasian min phatna Tang Khup Bawi in ah hong neihsak ding hi. Tu-in ah, sumpi hanthotna lamah pai ni in ah, sumpi hanthotna hong neihsak dingin ah Pa Cin sam pai ni. Happy Sabbath. Topa'n thupha hong pia in ah, tuni a Sabbath siangtho ni biakpiakna piakhawm thei dingin ei teng cidamna hong pia in ah biakinn hong tungsak ahih manin, hih banga thupha hong pia, cidamna hong pia i biak Topa'n minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni in ah sumpi hanthotna in ah hun saupi i zang kei ding a, hunpi sau deih zaw ahih manin ah, sumpi hanthotna i lunggulh bangci dia, i kihansuah nadingin ah i zak ngei sasa Lai Siangtho mun mate. kong sim dia, tua tawh sumpi hansuahna i hisak ding hi. Koi lai kimu thei hiam cih leh, Malakhi a lian 3 a neu 6 pan 10 hong sim ning maw. Kei Topa ka hi a, Myanmar in bulphuh ning ei. Malakhi a lian 3 a neu 6 pan 10 maw. Kei Topa ka hi a, lungsim a khel lo mi ka hi hi. No Jakob suan le khakte aw, a sia cimit na hi nai kei uh hi. Na pu na pate uh mah bangin ka thukhamte panin note na pialkhia uh a, ka thukhamte na zui kei uh hi. Ahi zongin keima lamah hong kihei kik un. Kei zong note lamah kong kihei ding hi. Ahi zongin note in nang lamah hong bangci kihei ding ka hi uh hiam, na ci uh hi. Keimah in note kong dotnop thu pen, mi khatpeuh in Pasian na guksak ding kilawm ahi hiam? Kilawm lo hi napi-in note in nong guksak uh hi. Ahi zongin note in bang hong guksak ka hi uh hiam, na ci uh hi. Sawma khat piakna le biakpiaknate ah nong guksak uh hi. Na minam bup un keima neihsa hong guksak na hih manun note khempeuh tungah samsiatna hong tung hi. Ka biakinn ah an a om theih nadingin sawma khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et un, vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. I simkhiat Topa kammal Lai Siangtho eite tanciat ding Topa in thupha hong piaksak ta hen. A tuni-in ah a thak a hih, a thak a i phawkkhak ding maw? Sawma khat ahi zongin, sumpi ahi zongin, biakpiaknate ahi zongin, i piak lohnate pen Pasian kiang pan paikhiatna ci mawk ei nguai. Thuneu lo maw tua. Topa hong cihna hi, no Jakob suante aw, a si cimit ding na hi nai kei uh hi. Na lampialna uh pan hong kihei kik un, kei zong no kiang kong kihei kik ding hi ci mawk ei ve. Tua in ah amau a bang mun santak a lampial ka hi uh hiam cih zong thei lo mate. Sawma khat pia nawn lo hi dei maw? Tua pan ah na lampialna uh pan hong kihei kik un. Sawma khat a kimin hong paipih un, thupha kong pia ding hi na ci kik hi. Tua hi ciangin ah kileh kik nawn kei mawk leh, tua Jakob suante maw, a si cimit ding ci mawk ei ve. Tua hi ciangah sawma khat pen gupkhiatna tawh zong kisai, Pasian kiang pan lampialna, Pasian nawtsiatna na ci mawk hi ei nguai. Tua hi ciangin ah ei zong Topa in hong nusia suak lo maw? Sawma khat a pia nawn lo, biakpiakna lamah a hah bangci dia a thanemte zong Topa in hong sam kik in ah, kei lamah hong kihei kik un, thupha kong pia ding hi a cih a thakin phawk kik in maw? Hihte sawma khat ahi zongin, biakpiaknate ahi zongin, i piak lohnate om leh tuni-in ah a thakin ah Topa kiangah kihei kikin amah zuan kik ni ci-in tua teng tawh ken hong hanthawn ning, ka lungdam. Itna cih tawh Topa min phatna nei khawm ni maw? Lainatna lungsim nei loin zong kisa thei lo hi. Itna neite a kilawm loin gamta lo, heh pakpak lo, mite mawhna ciamteh lo hi. Thuman lote a lungdam ngei lo uh a, thumante bek a lungdam uh hi. Itna neite lungkia ci om ngei lo hi. A upna, a lametna, lungduai takin a ngaknate uh a mawkna ci om ngei lo hi. Itna pen a tawntung in a kip ahi hi. Tu laitakin a om lai thu thumte pen upna, lametna le itna hi a, tua thumte sung pan itna mah a thu lian pen hi. Itna neite a lungduai in mitkhi hi. Itna neiten hazatna lungsim nei loin zong kisa thei lo hi. Itna neite in gamta lo, heh pakpak loin mi mawhna ciamteh lo hi. Itna pen a tawntung a kip ahi hi. Na lametna hi a, thumte sung itna mah Amen. I vekpi in din, i din lamin Topa min phatna nei khawm ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Ka nuntakna hong nei Topa Pasian, Topa tuni na Sabbath siangtho ni-in nangmah biakpiakna pia dingin kong pai uh ciangin Topa ka pumngawk un hong paisak lo-in ah nong piaksa thupha sum le paite na ngam zai nadingin ka kaihkhopte uh Topa na mainuai kong lui uh hi. Topa, i sumpite nangman thupha hong piaksak in. Sawma khat zong om ding hi, citpiak ahi zongin sumpi a tuamtuamte Topa, hong khia mimal khempeuh zong Topa nangman thupha hong piaksak, sepna bawlna, lawhcinna, daupaina thupha teng piaksak in. A kikep a kikhoina zong Topa patau kangmei nguta buluhte tawh kipelin nangman hong kep hong cinsak inla, nangma ngamzaina le nangma minthanna a kizang sumte hong suaksak in ci-in Topa Jesu min suang na khut kuang muanhuai suang ap hong sang kong biak Topa Pasian aw. Amen. sumpi hanthotna hong neihsak Pacin hitaleh, sumdonsakte hitaleh, sumdon sunginah Pasian minphatna hong neihsak Tangkhup Bawi ahi zonginah sumpi hong khia mimal kim khat ciat i biak Pasian inah thuphate hong pia semsem ta hen. Tuinah i hunte hunpi lamah pai nuam ta ahih cianginah, khangnote chias khuai-a na kiginsak unla, tua ma deuhinah hun nei ding Sia Khuppi i Lai Siangtho mun, Lai Siangtho bulphuh simna hong nei ning. Tua khit cianginah khangnote inah chias khuai-a sakna tawh hong zom pah ding uh hi. Koi-ah kimu thei hiam cihleh Peter nihna a lian 3 a neu 18. Peter nihna a lian 3 a neu 18. Hehpihna thu le i Topa le Honpa Jesu Khrist theihna thu-ah na khangto semsem zaw un. Tuhun a kipanin a tawntungin amah in minthanna ngah paisuak ta hen. Pulak-khiat ama kammal tungtawninah mimal kim khat ciat tan i biak Pasian inah thuphate hong buaksuk ta hen. Tuinah, hun nei ding pa i sap ma deuhinah khangnote tung paninah chias khuai-a ngai hi ni. tate Topa in ah a min phat zo tawntung dingin thupha hong piaksak ta hen. In tuni hih bangin ah Pasian in ah eite cidamna hong pia in ah, hun pha hong pia in ah, ama thute kikum khawm thei ding, ama bia khawm thei dingin ah hun pha hong pia ahih manin ah, cidamna hong pia le hun pha hong pia i biak Pasian in ah minthanna ngahsa bangah nei tawntung ta hen. Tuni in ah kei zong thugen ding hong kiseh ciangin ah, ngaihsun in ah, aw, kei hih banga thugen dingin ah pilna la nei lo mate, siamna la nei lo in ah, thugen ding kimawk in ah, kei tung panin ah kuaman, kei hoihna siamna bangmah nei lo khat pen, kei tung pan kuaman in ah tha ngah lo ding, pen tha ngah zong ngah kei kha leh ci-in ah, ka tha nem in ah, tua khit ciangin ah, bang hiam, a dangte na hong gen le ut zaw in ah, vaihawm cihna ahi zongin ah, tua bangah ka vaihawm ciangah, aw, ci-in a ngaihsun in ah, kum 10 khat vei a kingah hi mawk ahih ciang hih pen hun manpha khat ahih ciang zang kei leng, i lungsim a khat gen kei in, kuaman a zuih kei le zong mate, amau le Pasian kikal a zui, a zui nuam ten zui, a zui nuam lo ten zui ding ahang Pasian ah gen un, te ta i gen ding pen i tavuan hi cih ngaihsun in ah, hih pen Pasian thu pen gen ding pen ei tavuan hi in ah, i gen nop kei le mate, tua pen ei mawhna hi ci-in ah, Pasian thu a gen nuam lo hi lo in ah, kei sanga siamzate khawng hong gen le pen za nuam zaw, in tha ngah zaw, kei ciang ah tua kei le kei in ah ka kingaihsut ciang mate, ka thanemna mate, ka hih zawh lohna, ka hih theih lohna le ka siam lohnate ka siksan ciangah kei pen thu gen nuam lo ka hi ve. In ah, ahang Pasian thu pen ka hih theih bangah hanciam nuam hi in, Pasian in ah, tua banga ka thanemna, ka hih theih lohna, ka hah lohna teng ka siksan ciangah thugen ding zong thadah, lasak ding zong la thei lo thadah, thadah bekbek hong suak in ah, hi hang Pasian in ama hong itnate tawh i teh ciangah gen lo phamawh maw, gen lo phamawh hi in ah, tua ciangah, pen ciangin ah, bang hanga na thanemna siksan ken ci-in ah thulu hong guan ka hiam cih leh, i Lai Siangtho ah sim pha ni maw, sim pha ni in ah, Peter nihna a lian 3, a lian 3, a neu 18 khat pen sim lai ning ei. Hehpihna thu le i Topa le Honpa Jesu Khrist theihna thu ah na khangto semsem zaw un. Tu hun a kipanin a tawntungin amah in a minthanna ngah paisuk ta hen. Amen. Hih tengah bang ka deih hiam cih leh, Pasian thu Topa Jesu, Topa le Honpa Jesu maw, le hehpihna thu ci, tua tengah khangto semsem un, te hi ciangin ah, bangci khanto ding. Tun Pasian i up nak leh, i up khit ciang a man hi lel lo hiam? Khanto ding kul sese hiam? Bang khanto huai sese hiam cih ka ngaihsut ciangah, kei pen dena ka gen mah bang mate, ka thanemna teng ngaihsun, ka hih theih lohna teng, ka hih zawh lohna teng ka ngaihsut ciangah, khantona hong piang dek lo in ah, kiamsungna hong piang hi in ah, ka hih zawh ding khat zong hih nuam lo, hih thei keng in, hih dan ding ei, a dang in hih hen lo cih ka lungsim ah hong om suksuk ahih ciangah tua pen, tua bangte i siksan loh nading mate, ei siam lohnate i siksan ciangah, thu zong gen nuam lo, la zong sa nuam lo, a tawpna zong kikhawm nuam lo. Tua bang om suksuk ahih ciangah, i hih zawh lohna le i thanemna, i hih theih lohnate pen, aw, kei a tua thing e ci-a siksan a kah le ai nei lo ding. Pasian in ah, Pasian i up khit ciangah khangto semsem un, thei ciangin ah i khanto ding Pasian hong deih hi cih pen, tua tawmkhat kikum nuam hi hang. In tuni in ah, nung lamin, Sir Kucing ah tua thu mah, a lang khawng maw gen khin ka hih ciangin ah, minute 15 bang gen khin ka hih ciangin ah, tun minute 15 khawng hi leh nung a tawh nai lang bang a gen suak ding in ah, in Sil kucing ten bel ciah khin ahih ciang, a ban ci ni maw, a ban zong ni na, tua pen zong sawtsak kei ni na, ban a masa na, Pasian thu ah, Pasian theihtelna Jesu thu ah le Lai Siangtho ah bang hangin ah Jesu i up khit ciangin ah khantoh kul hiam? Khantoh kul lo maw le, tua le um dingin ah, Topa bia ding e. Tun ei Pasian um hi ve. Pasian um hi ciangah um ta, man ta maw? Tun ah Pasian um hi ciang khantoh kul lo. Lai Siangtho zong hoihtak kan kul lo, zuih kul lo, lel ahih ciangah, Pasian bia ding in bia peuh leng mate, um peuh leng ahih ciangin ah, um i hih ciangin ah bia, bia ahih ciangin ah Pasian in bang deih, bang ci up ding deih, bang ci biak ding deih ci kan nawn se lo in ah, tuni bang, kei hun ngah lo kei ciangin ah zing ciang bia lel ning e ci. Ahih kei leh zing ciang zong, tuni le zing ciang kibuai ahih ciangah hun ngah lo kei teh, Monday ni khawng ciang Pasian bia lel ning e cih khawng, ahih kei Monday zong ngah lo kei teh, kei hun ngah khat teh Pasian bia ning e cih pen Pasian in deih maw deih lo? Tua hi leh, upna bek panin ah Pasian lungkim mahmah hiam? Ahih kei bang hang hih khangto un ci sese hiam mate? Tua pen tawm khat i ngaihsut ding deih hing. Pasian thu ah, Christ Object Lesson mate, bang ci hia, muh theih, Khrist muh theih thuhilhna cih mate. Tua bu ah, Pasian i lungsim panin ah kikhel in ah, Pasian deihna mate, Pasian ta i suahna in ah ci, a piangno, a khangno, nu sung pan ah a suak khangno bang hi ci ve, naupangno bang hi ci. Tua naupang pen, i lungsim kikhel in ah Jesu i san pen, ei pen kha thu ah maw, kha thu lam ah i naupangno a suak tung naungek bang hi ci. Ahih ciangin ah, tun i suah ciangin thu Pasian i up ciangin pen a kicing hi nai lo. Tua i suah ciangin ah khantohna kisam hi ci. Tua khantohna i khantoh theih nadingin bang kisam hiam cih leh, Enok in mate, Khangluite le Kamsangte cih bu ah, Enok in ah a thungetna pen ama a dingin ah, kha an hi, kha huih dikna hi ci ve. Naupang tua hong suah ciangin ah huih dik kei leh si ding ahi ve mate. Si ding ahih ciangin ah tua a naupang a suak in ah thu a nget theih ding, hong khangto dingin ah an ci-in ah nawi mate. Kha nawi, kha lam nawi ci ni, kha lam nawi i cih pen in ah Lai Siangtho hi ci. Lai Siangtho pen Pasian a dingin ah, nuntakna an, an mate, hong nungtasak an banah tua khit ciangin ah Johan a lian 6 a neu 51 le Luka a lian 4 a neu 40, Johan a lian 4 a neu 10 te ah nuntakna tui, Topa Jesu in ah nuntakna tui hong pia. Nuntakna tui dawn ding, an ne ding, huih dik ding, tua kisam hi. Tua ahih ciangin tua pen in ah thungetna pen, eite a dingin i kha nuntakna i huih dikna bang hi ci. Thu i nget ngei khol kei leh, ni khat a thu i nget kei leh huih a dik lo hi in ah, Pasian thu ah i et ciang a nungta lo. Ahih kei a sibup maw, bang maw khat hi ding hi ve maw. Ni khat a khat vei zong thu i nget kei leh ni khat sung a sibup a nak lo mate, huih a dik lo tawh a kibang hi in ah. I khat i khantawn a thu i nget ngei kei leh zong tua pen a nungta vet lo. Kha thu a nungta lo mi hi hang cih pen kiphawk ding. Tua hi ciang a ei nu sung pan a i suahkhiat ciang a bang kisam, nawi dawn ding, tui dawn ding, an ne ding kisam. Tua in ah Jesu i up ciang, Lai Siangtho sim kul mate, Lai Siangtho sim kul, tua pen in ah, kha an, kha lam a ding ah nawi hi ci maw. Tua khit ciangin ah, Topa Jesu maw, upna i neih pen bangci dia lungkim ziau lo dingin ah, bang Pasian in bang deih a hiam, kei bangci leng hong hoih hiam cih pen khanto nading kha lamah i khanto nang kisam hi. In tua teng i neih khit ciangin ah upna tawh, tua khit ciangin ah sepna zong kisam maw, sepna. Tua khit teh i sep bek panin ah bang kingah thei hiam cih leh thaman kingah hi. Pasian in ni tawp ni ciangin thu hong khen ding ciang bang hiam? kisepna tawh kizui a thu hong khen ding hi ci ve. Tua ahih ciangin ah sepna a nei lote bang tawh thu khen ding hiam? Sepna bangteng sep kul hiam cih pen kingaihsun pha lehang. Tuna Jesu in ah bang sem ding hong sam hiam cih leh, hong pai un, ka hakkol pen puaknop in ah ka vanzang hi ci maw. Vanzang hi ci. Tua i nuntakna ah kamsangnu in ah Christ Object Lesson mate, tua sungah bang ci hiam cih leh, sianthona i cih pen i khang tawntung a ding, i nuntak sunga dingin ah nasep khat hi ci-in ah na gen hi. Tua ahih ciangin ah i nuntakna sungah pen Jesu i up khit ciang, kahlei bangah i kahto nading om ahi ve. Tua kahlei bangah i kahto nadingah sianthona kisam hi. Tun tua tengah bang hiam cih leh, nek le dawn ci ni maw, kidek kidamna, khaini kunza tuibuk cihte ahi zong mate, sadah zu a tuamtuam, khamtheih guihtheihte kidek kidamna mate, tuate an neina a val lua nekna cih khawng ahi zongin ah, an ne ngei lo in ah i gilpi na sak cih khawng ahi zongin, tua kinek kidamna kisam hi ci. Tua pen nek le dawnte a tuamtuamte maw, tua teng pen zong i khantoh kul hi ci. Tua khit ciang i lungsim sungah mate, thuakzawhna hatna kisam. Thuakzawh hatna, kiniamkhiatna, lungduaina, migitna cihte, tuate zong pen i khantohsak ding kisam hi. Tuate in ah Jesu tawh hong kinaisak semsem hi. Hi in ah gentehna khat gen lehang, ken bang nidangin ah ka thanemna ka siksante khat hong gen ning maw. Nidangin ah hih Mali tuntungin ah bang om hiam cih leh, tua panin ah hoihte na la un la, a hoih kei leh lah, no khawng gen khak pian leh zong, a nop kheuhna ka Mangpau na ci lel un la maw, na lungsim sungah, a hoih kei leh na kikhel sawm un la, a hoih hong gen khak leh zong, bang hia, na la ding a hoih lote na paikhia ding maw. In, kei thu bek hong gen na ci kei un la, kei thu hong gen ning in ah no tawh na kibat uh leh ka cihna hi maw. Kei Mali ka tuntungin ah bang hi hiam cih leh, Sabbath a tak a Mali a kipai nuam lo hi ve. Bang hang hiam cih leh Sabbath ni op haksa ahih ciangin pai nuam lo. A hang kum khat pai dingin kileh pah ding hi in ah kei pen. Tua teh ka pai ciangin, kum khat zong cing nai lo, innkuan teng la in ah hong tung mawk ahih ciangin, tua leh hong pai takpi uh ahih ciangin, tua leh hong tun ciangin bang hiam cih leh Sabbath ni pen ngen ngen ka hi ve, off day ngen ngen in ah ngah lo, ngah lo in ahi hang ken ka innkuante om ahih ciangin, amau kiang zong khatvei zong gen ngei lo, a hang kei lungsim sungah kei pen gupna ka tan phial leh zong, ka innkuanten pel lo na ngah hen mate. Ka zi ka taten a ngah theih nadinga ci-in ah, kei pen Sabbath ka ngah lo hanga amau tanga bang ci-a kipumpiak ngam ci ni maw. In tua hi-in ah op leng la nasem hong kideih lo ding, ken pau thei nai lo. Tua khit cianga ka khasum la tawm mahmah lai mate, 1200 khawng hi-in ah, tua pen innsap pia leng an nek ding, tui dawn ding teh kicing lo, khat bekin na sem. In tua teng ka ngaihsut cianga ken pen pau zong thei lo, nasep zong kei le kei a zon ding haksa, kuaman deih lo ding cih kei thanemna teng ka ngaihsut ahi ve maw. Ngaihsut cianga, nipi ni pen ka op kei hangin ah ka zi ka ta teng vantung na gam na tung peuh leh ken ka tun kei leh zong mate, nunga Sia Kim cih dan ma kei zong a kipiakkhia ka hi ve, kihing piak ci ni maw. Kihing piak in ah kipum piak. Tua hi-in ah amau pen kikhop nading khawng pen tha pia tangtang sam e. Tua teng hi-in ah a hang ka ngaihsut cianga khatvei teh, aw kei nipi zong kikhawm lo, thu ngen leng, Pasian in hong zadah ding ahi ve maw ci ngaihsun ka hi ve. Paunak sungah bang om hiam cih leh, thukham a zui nuam lote thungetna Pasian in zak thadah huaisa ci teh, aw ken Sabbath ni zong kikhawm lo kei teh thu ngen dah ning e ci ka lungsim ah hong om. Thu ngen lo hi pah. In, thu ngen lo. Tua cianga a ban om toto e mate. Sabbath ni kikhawm lo, hih pen kei thanemna khat hi-in ah, ken tua ka siksan cianga, aw hih taka thu ka nget ding zong ngen nawn lo. Aw thu ngen lo, 11 zong pia dah ning e. Om toto mate. Tate gentehna, Sabbath ni kikhawm lo kei teh home cell zong kikhawm dah ni ngei ci hong om toto ahi ve. Tua teng ka thanemna ka siksan tak cianga hih ka khauh theihna ciangte nangawn zong hong thanemsak, hong thanemsak inah a tawpna khat zong ka hih lo, hih nawn lo ka hi ve. Tua dan hinah home cell khong op taleng zong kikhawm nuam nawn lo cih dan lungsim hong om. Tua inah bang hiam cihleh pilna hong pia hi maw? A pilna hong pia ka cih ciangin ah tun no Sabbath ni a op thei lo, op nuam pipi a op lote i om khak le zong, tua in pen, aw, kei Sabbath op lo kei teh sawm a khat khia kei ni ngei, thungen kei ni ngei, home cell pai kei ni ngei ci lo ding inah, hih khat i thanemna siksan kei ni ka ci nuam hi ngei. Inah i thanemna siksan lo ding, hih i hih theih lampang teng hih lehang a sawtna ciang hih zong kizo ding hi cih pen hong gen nuam hing. Nidang inah, tua banga ka om hang inah kei pen a hih nuam lo zong hi tuan lo inah lampi zongzong in ka hih theih tawp ding mahmah hi in. Tua dana Pasian a dinga mate i thanemna tampi a om hang i thakhauhna lampang pana hanciam in tuate nidangte tuni zawh lo hang khatveite zawh ding hi ci a pel ngimna om veve inah tua tawh hanciam ciam inah, tua le tua tawh hun hong paipai ci ni. Tua hong paipai inah gentehna khat inah Lai Siangtho sungate gen le hang kei ahi lo maw? David gen pang ni. David pen tua bang inah ama thanemna a siksan ding hileh bang hiam cihleh David a kisap inah mate sathau kinilh ding inah amah pen tuu cing ahi ve. Sang kah inah, sang khawng a pilna nei, siamna nei, hi khol lo inah gam sunga tuu cing hi inah. Tua banah amah pen nautum hi lailai mate. Nautum hi inah, tua khit ciang inah David pen thagol lo ahi ve. Jesse te khawng bel gol inah sang in om pengpang maw. David pen neu kiukiau. Tua banga om hi inah aman ama hihna mate, ama hih theih lo a thanemna a hih zawh lohnate ngaihsun leh, aw, kei hi naupang leltak. Tua khit ciang, aw, kei tuu cing leltak ci ding inah ngaihsun toto le pen tua banga sathau kinilh lo ding ahi ve maw? Tua hi inah hi hang aman tuate ngaihsun lo inah Pasian i sapna nambat khat ah koih inah ama hih theih lohna, hih zawh lohnate tuate siksan lo hi. Tua ahih man inah David pen hih bang inah Pasian a mizat khat dinga sathau hong kinilh hi cih. Tua ciangah Moses zong en pak le hang. Moses pen pau awk ci ahi ve. Moses pau awk hi ci inah. Tun gentehna i pastor-te hi zong i makaite pau awk ding inah i mai-ah thu hong hilh leh mate, nai lang a gen ding pen nai khat hong gen ding inah khat vei a cih ciang nih vei bang lo dai cianga maw gentehna inah. Tua hileh a Moses pen tua zah Israel mihonpi a makaih ding inah, ama pau awkna mate a hih theih lohna khat a siksan hi zenzen le mate ut dek ding hiam? Kei sanga mi tampi tak la zaw un ci inah gel sim ding ahi ve zawna dana. In tua dana gel mai ding hi, hi ci ngaihsut ciang. Ahi hang Moses in bang ci? Itna le deihsakna tawh a mite it ahih man inah, aw, kei pau awk kei teh, makai dingin hoih kei ngei bang hi ci lo inah deihsakna tawh a hih tak ciang inah Israel-te a dinga makai hong suak thei hi inah. I hih zawh lohna le i sep zawh lohna, i hih theih lohnate i siksan ciang inah gualzawhna om ngei lo hi. Gualzawhna sang inah matut theih lohna mate khanto lohna kiamsukna bekbek om den ahih ciang inah i hih zawh lohnate siksan kei inah i thakhauhnate pan thasan toto ding inah i hih zawh lohnate pen ciangciang piang inteh, piang inteh cih ding inah i thailak semsem ding tua pen hong deih i hing. In tua khit ciang David, tua khit ciang Moses, tua khit ciang a khat om lai, khat genteh lai ni maw? Paul gen ni, Paul. Paul pen bang hanga hih banga Lai Siangtho a tamat mahmah pen hong suak hiam cih leh Paul pen a tun khawng tom ci ve. Tun tom inah, pawlkhat ten bel a mel zong hoih lo, a tun zong tom inah, zi zong a mu zo lo hi khawng a ci khawng om tuak inah ahi hang. Aman Paul inah, aw kei pen ama hihna mate, aw kei ka tun tom ahih ciang, tua dan, tua dan ahih ciang cih pen ama hih zawh lo, a hih theih lohnate siksan het lo in ah Pasian adingin ah hih theih bangah a kipiakpiak ciangin ah hih zah Lai Siangtho bu a tam a hong suak in ah, tua khit ciangin ah i Paul i cih pen Lai Siangtho nungzui lakah a minthang mahmah pawl mate, Pasian thu a etteh huai mahmah pen a suah theihna in ah ama thanemna, hih zawh lohnate siksan lo in ah Pasian itna mate, Pasian theihtelna le itna, deihsakna, veinate, tua teng khempeuhte a masuan manin ah Paul pen mi gualzo le a etteh tak cing khat hong suak hi cih pen i gen nuam hang. Tua hi in ah kei zong tua banga ka hih zawh lohna mate, Sabbath ka op theih lohnate khong ka ngaihsut ciangin ah ka sep dinga kilawm ka sep zawh khempeuh zong sem zo lo hi mah taleng, a tawpna ah hanciamna, utna le lungsim kisam in ah tua banga i hih hih ciangin ah, nungin gen khin hi ciang a tam gen khin in ah, ka nasepna panin ah Nu Cing tawh mate, Nu Cing tawh ka nasep uh hi in ah, tua pana ka sepna pan uh ah kei zong Nu Cing hong pian thei lo, Nu Cing khawl a hak ken bel sel phot in ah, tua banga ka sel khit ciangah zong tawm khat om thei lai kei ciangah tuate tua dan tawh in tua a tawpna pana i zingsang kong kuan sang in ah kei tawp zaw ding. Tua zong bangci dia tawm a sa lai maw. Tua hi ciangah kei pen tawp zaw ding hi ka cih ciangah i hong zolzol mah uh e. Hong zol in ah mite in pen hai hong sa e maw. Nang hih teng a tawp lecin bang ne ding, bang dawn ding ci hong cih ciangah kei zong bel Pasian muang ngeungau pong, Pasian muang ngeungau pong in ah, Pasian in si hen hong cih leh si ding, hing hen hong cih leh hing ding, cih pen ka lungsim ah om ziau e. Muang ziau in ah, gitta khat lo kho singpua om lo napi a, lei ah muak kiat lo, Pasian in kia hen a cih leh kia lel, a kia hen a cih leh kia lo. Tua hi ciangah Pasian deihna bang hi ci-in ah, diktak ka muan ciang maw, a tomin gen le hang, diktak ka muanna tawh Pasian ka mai et a, ka zon, ka hanciam ciangin ah, i bang hi a, Pasian in ah hong hih zosak in, tua nasep ka tawp ciangin zong ken nasep mu pak lo lai e, kha thum bang nasep zong in ngah tuan lo. Bangzah ta lungkiat huai hiam mate. Ka cihnopna, a nidangin ken tua hih zo lo ka hih teh, humsia zong pai dah ning e, tua ci ning e, ka cih tohtoh teng khempeuh pen, tua teng siksan nawn lo a, ka hih zawhna khat tawh ka hih cianga Pasian in ah, Pasian muanna tawh ka hih cianga pen Pasian in ah, a tang khat hong pia in ah, teci pangkawm le mate, teci pangkawm le, mi tangthu tawh ei i kihanthawn tawh sang ei tangthu tawh kihanthawn leng a hoih zaw. Tua ahih ciangin ah, bang hiam cih leh sup lohna mate, Mali ka tun zawh pen, nasep khawng zong nopsa e, Mangpi tawh sem khawm in ah nasep khawng zong, Sabbath ka up uh cianga ka nasepte uh zong pen nasep dan a tuat lo in ah, bang hiam, mi huh dan a kituat le ka lungsim uh ah in, nai 4 le lang a ciah ding pen ko nasep nuamsa in ah, nai 5 khawng a ciah hun thei lo in ah, na semsem lai in, nai 8 uh ciang nai 5 khawng na sat khin ci dan in ah, cihnopna pen, i uk khat kisem kha maw, a zenzen in Pasian tua danin na zong kei leng, nai bang hun teh ciah hun tam maw, nai bangzah hi tam ci, ciah nuam a nai khawng ki-en en hi in ah, a hang Pasian deihtaka i zon cianga Pasian lampi hong honsak in ah, ei uk khat i sep cianga ciah ding hun nangawn kithei loin na kisemsem kha in ah, tua pen sum hong kipia hi lo hanga en, bang hiam nopsa maw, i mawk om sang zong nopsa zaw lai in ah, mawk na i hih hih pen tua pen Pasian i zon mana i sup lohna hi cih tua a gen nuam hi ngei. A bulpi ah maw. Pasian bangzah ta in ah thu gen thei inla sa thei tak kei le hang mate, bangzah ta in ah, kamtuam paute thei kei zong in ah, bangzah ta in hai a i pil zong i hau kei zong mate i zawng zong in ah, Pasian deihtaka i zon masak leh, tua panin ah i hih zawh lohte zong hih zo toto ding damdam a maw. Thakhat thu a bel kuaman hih zawh ding haksa veve. Tua hi cianga, hih khat i zawh nai loh khat, hih zawh nai loh khat damdam a kah toto ding tua pen, i thulu mate, Khristiante khantohna, Khristian i hih mana i khantohna hi in ah, Pasian in amah i theihna zong khangto ding, i zuihna, amate sianthona zong khangto ding, khangto semsem ding in a tawpna vantungah amah tawh mangkhop dong mate, tua i tun theih nadinga khantohna kisamsa hi. Tua ahih ciangin ah, ei zong ken bangmah hih thei keng e, ci-a i hih cianga i hih theih ding khempeuh a tawpna koih suksuk, koih suksuk in khat zong hih lo hong suak thei ahih manin ah, eite in tuate siksana nei lo in ah, i hih zawhnate, i hih zawh lohna le i thanemna, hih theih lohnate khempeuh, ok, tua ci nge, tua ci nge, ci i siksan khak loh ding, tua pen a bulpi a ka deihna hi in ah, tua banga i siksan kei a, Pasian a dinga hong itna masuanin mate, hih pan khangto ning e, kalsuan to ning e, tawm khat step khat pan khat kahto to ning e i ci-a i hanciam theih leh pen, Pasian in ah hih zawh takpina hong pia hi cih pen hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, gensa bel hi mai in ah, hei hanga, tua banga khasum khong a nusia ngam lo hi leng mate, 3000 kim bang i san hanga tua pen kicing lo lai ve innkuan khat a dinga. Tua teng khempeuh nusia ngam in ah 1000 khong, 1500 khong ngah ngam in ah ka nusiat ngam cianga pen, Pasian in a tangtang khat omsak veve in ah, si lo banah bang hiam cih leh, Mali ka tun zawh mate, Mali ka tun zawh ka khasum a tamna pen bang tua ka sepna khong hi mai ding hi maw. In tua hi in ah, tuate a tam kei zong maw, a tam kei zonga, bang hi a, kinungta hi maw, na sin leu cin, a sinsaten zong mi kiang na hawm sawn unla, a sin nai loten zong na sin unla. In tua hi in ah, ka cihnopna kei, tua Sabbath off pen a gen nuam hi masa lo in ah, nidanga kei ka thanemna teng ka ngaihsut ciang thunget lohte khawng mate, tua ka hih zawh loh teng ka siksana tua teng kei tua ci lo kei te, aw, tua zong hih dan ning e, hih kei ning e ka cih. Kei thugen siam lo kei te thugen dan ning e cih khawng mate, tua dan khawng i ngaihsutsut cianga bangmah kihih zo lo. A tawpna Jesu tawh kinaina pen i up bek mah hi in ah, kiam suksuk, kiam suksuk e maw. Khantohna om lo. Tua hi ciangin ah na hih zawh lohnate pen kei a tua ci hi ngei, nipi kikhawm zo lo kei te, hum sel kikhawm kei ni ngei mate cih khawng dante. Tuate nipi sim a kikhawm zo lo lah hi lo, tua khat vei sunsun kikhawm dah ni ngei cih khawngte i cih suksuk loh ding. In nidang kikhawm zo kei te tua khat vei bek kikhawm limlim ni ngei cih dana hih toto ding, hih toto ding. Tuate i kikhop zawh loh hanga zong kisuanna bangmah om lo ding. Tua hi in ah, kikhawm tangtang leng a sawnna Pasian tawh kinai zaw semsem hang cih pen i hong hanthawn nuam ing in ah, tuni a kong gen nop bulpi in ah, i thanemnate siksan kei ni in ah, hanciam ni. Jesu tawh i kinai theih nadingin ah kalsuan ni. Kiniamkhiatnate, lungduainate, miginnate ahi zong mate, tuate, kidek kidamnate, ni khat khit ni khat in ah hoih penpen in ah kalsuan toto ni cih pen hong gen nuam hi ing in ah, a hoih teng hong laksak unla, a hoih lo teng pen, bang hia, na mangngilhsak mai un maw. Na mangngilhsak unla, hoih teng pen na nuntakpih sawm unla, mi kiangah zong hong gensak sawn unla cih pen hong thum nuam ing ei. Tua hi in ah, i genna hoih sunsun om leh Topa in ah santham cing hong hisak henla, a hoih lote genkhial, hawmkhial om leh hong maisak in, nidang ciangin ah hih sanga a hoih to zaw semsem dingin mimal khat ciat, kei a kipan mimal khat ciat Pasian in ah lungsim utna le mate hih zawhnate hong pia hen, sianthona hong pia hen ci-in hong gen nuam ing, lungdam hi. Hai le guai, nak thupi le nak thangah huai ei mite. Eite kha lamah khantoh nading hi ta leh i hih theih lohna tungah kinga lo ding cih pen kei bang ama hong gen ciang ama tung pana ka thalak mahmahna khat hi. Cihnopna i hih theih loh khat tungah i kingak cianga pen dena ama i gen mah banga, i hih theih loh hong tam tektek inah i hih zawh ding le i hih theih khat ding zong pen a sawtna cianginah kihih lo ngiau mawk ahi ve mete. Ahi zongin ah i hih theih lohnate tungah kinga lo in ah, i hih theih lohnate pen deihtakin ah tuancil gawp in ah i zawhzawh nadingin ah mimal kim khat ciat mete ki-ap le tha la tek ni cih ken tua teng behlap ning in. Tua ciangin ah dena cih mah banga Khristian i hih ciangin ah Khristian veve lakah Khristian sak zaw deuhte i hih banah bang hong behlap nuam lai ka hiam cih leh, upna i hih a leh mete i up ciang bek tawh hih ci om mawk lo in ah kalsuan in ah i up khit ciangin ah gamtatna tawh lakkhia, a lakkhia dingte i ve. Cihnopna ah Mate lian 7 neu 21na bang ci hiam cih leh, tuhun ciangin ah zong Khristian thu um mi, Pasian ka um mi, Pasian ka um a ci vive. Zu nene, zu khamkham, zu dawndawn khat kiangah Pasian um kei teh va ci leng pen ei sanga heh zaw ding, tangtel sihtan a bang ding ahi ve. Cihnopna ni tawm ni ciangin ah mete i up a leh gamtatna tawh lak dingin ah, i upna tawh thu hong kikhen ding hi lo a, i gamtatna tawh thu hong kikhen ding cih phawk tawntung ding tuang deihsak ing ei. Gengen leng sau to leuleu khan. Hun nei pa sang sau zaw mai ci sim. In tua zah tawh hong khawlbawl mai ning in ah. Tunipi mete nop mahmah e guai. Hun zong sau lo, kicim man vet lo. A man Siliguri cianga banteng hong zom ziau ahih cianga mete zak nop mahmah hi. Tu-in ah tawpna la ding na na etkholhsak un la. ZBC ah 162 hi-in ah, tua ma deuh in ah thu zaksakna i hun zatnate hong nei ning. Sun Sabbath School a i sumpi ngah zah pen 258 hi-in ah, tua Divine Service sun hun pia i sum ngah zah pen 337 le pia 10. Tua ciangin ah sawm a khatna pen 5829 hi-in ah, sorry. Sawm a nihna pen, nawhpau nuam lo ka hi cia 20 a ci kha e. Sawm a nihna pen 370 hi-in ah, lungdam koh sumpi pen 170 hi-in ah, tua ciangin ah lawmbawm pen 180. Tua dan teng hi-in ah a vekpi in ah, tunipi i ngah zah khempeuh i gawm ciangin ah 7144 le pia 10 pha hi. Sumpi hi ta leh mete sawm a khat ahi zongin ah sawm a nih cit piak te a kipan lawmbawm hong pia mimal kim khat ciat i biak Pasian in ah thuphate hong pia hen la, mailam sepna bawlnate ah mapai daupai lawhcinna thuphate hong pia semsem ta hen. In ah mai nipi tu bang hun ah hun nei dingte zaksakna hong nei ning. Mai nipi cidam a i zat theih a ahih leh tu bang sun hunpi Divine Service ah hun uk chairman hong sepsak dingin ah Sia Cin Ngaih Thang hi ding a, hunpi ding pen Pastor Timbul Manik a cih khat hi ngei le guai. Tua ciangin ah khukdin thungetna hong makaihsak dingin ah Pastor Daniel Mung. Tua ciangin ah lapawl pen khangnote hi ding a, sumpi hanthotna hong neihsak dingin ah Pa Thang Tung Khai hi ding hi. Tua ciangin ah lamakai dingin ah Pa Do Lun Mung cih dan teng hi. Mai nipi ah zong mete tu nipi cidam ludam taka i zat mah bangin ah mimal kim khat ciat cidam ludam takin ah a zang kim thei ciat dingin ah i biak Pasian in ah thuphate hong piasuk ta hen. Tu-in ah i hunte lamakaite makaihna tawh tawpna late sa in ah hun zawh lungdam kohna hun neipa Sia Khup Pi in ah thupha piakna tawh i hunte a mansak hi ni. Dih lamin Topa min phatna nei khawm ni. Topa Jesu nuam na hong pia dingin sun kim zan kim hong pai leng, lungsim dikin meivak kam paisa in, i Topa hong pai ding mah hi. Hong maipakna bangin i hih zo leh, i siamna zah si kei leh, i lungsim kisuanna om kei leh, nopna pha i ngah ding hi. Ute naute, i hih ciang zo hiam, i va in nuam lutna ding. Nangmah le kei kihingsa nong mu diam, ngak-in Topa hong pai ding mah hi. Amah zote in thupha ngah ding hi. Vantung khua mang khawm ding. Sun dim zan dim a hong pai kha ding hi. I ngak laitak hong tuat diam. Ute naute, i hih ciang zo hiam, i va in nuam lutna ding. Nangmah le kei kihingsa nong mu diam, ngak-in Topa hong pai ding mah hi. Itna, hehpihna tawh kiam a sang ka nam kong biak uh Topa Pasian, Topa kong kipat zawh kong thumnate uh nong san manin, ka hun uh a kipatna le a tawpna ciang hoihtakin nong gualzawhpih man lungdam kong ko ung. Topa, hih hun sunga nangma phatna late le nangma thu ka gennate uh in Topa, a za a ngaite i lungsim sungah nangmah in hong atsak inla Topa, nuntakpih in a hoihte nangmah tawh kinai zawk nadingin khangto semsem in Khristian nuntakna a hoih semsemte a nei thei dingin thupha hong pia inla Topa, genkhialh sakkhialhte om leh Topa hong maisak inla, mailam ciangin nangmah tawh kinai zaw semsem in ni veina hong pai ciang hong dawn thei kim dingin mimal khat ciat upna thahatnate hong piasuk lai ta in. Nong kepsate lungdam ung e Topa, ka hun neih lai khempeuh uh zong nangmah nong makaih a nong kithuahpih lai ding Topa Jesu min suang kong ngen uh hi Topa aw. Amen. Amen.